Ассаламу Ӏалайкум. Де беркате деана хуьлда кхин массеран дона. Ца вовшахкхетта со Рамзан ву. Вайн ма хаъара дона, вай дуьнен чу долу хьал вайн дойуш ду, вай иза тӀехь къахьоьгуш ду дона, вай махкахь ца даржийта гӀерташ дона. ТӀаккха вай махкахь дона, вай дика болх бар бахьана долуш, вайна тахана долуш долу сурт ма-дарра дойуш ду, а вай дона, соседний регионашкахь кхечахьа долу хьал а селхана проверка йичи дона, хаьттичи дона, царна температура ца хилчахьана дона, болезнь яц моьттуш Ӏаш нах бу дона. Цуьнан симптомаш дона, массарна а йовзуш ю, сан шуьга массаьрга дехар ду дона. Массо а шаьш долу долчу шайн соцсетяш чохь, шаьш долу долчу чохь, массо а меттахь дона, и симптомаш йийца а юьйцуш, и шайн соцсетяш чохь дона, выступать деш, выступать жёстко деш дона, и мегар ца хилар дона, цо массо а адам хьийзош хилар, цо массо а адам дуьйр долуш хилар дона, вай махка даьккхина дона, дона, хӀун аьлла хилла бохуш, 300 тысяч велар, хӀун аьлла дона, тысяч велар бохуш, вай дуьйцуш ду-кх вай дона, ша дерриш а дона. И санна дона, цо дона, вай, именно вай, нохчий, гӀалгӀай вай дона. Вай доьзал бохуш долу хӀума, тӀаккха гергара нах бохуш долу хӀума, вай и чӀогӀа ду, вай мара эккхар, вай тӀаккха вовшийн тӀеттӀа чохь чай малар дона, и вай чӀогӀа ду, и хилар бахьана долуш, вайна цунах дона, тӀаккха цхьаьна кхечча а дона, цунах зулам долу, и цхьа стаг бахьана долуш, хӀинца уже исс стаг дона, заражённый ву, ялх шо кхаьчча бер тӀехь дона. Цундела чӀогӀа дехар ду, дехар дац, ша хӀун некъа тӀехь волчуьнга аса тӀедуьллу дац дона. Цхьа минот цо мало яхь, и хӀун некъа тӀехь вац, и дона, ас боху, ас Далла хьалха дона, къематдийнахь боху, со хӀун хила хьалха, и бехке вийр ву. Дийнахь, буса вай дона, дӀадийша йиш йоцуш и дона, хӀара дона, вайн хьалха первый тӀом, второй тӀом, уьш вайн тӀомаш буй хууш, тӀеэцна бомбанаш юй хууш дара. ТӀаккха царна дона, операци йича гӀоле хуьлуш лазийнарг дона, тӀаккха операци дона, я йиш яцахь делахь дона, облегчение йоцуш дона, хилар хӀинца дона, ас боху, вай 207 человек уже дӀаваьллачул тӀаьхьа, вай кхидӀа вай дона, легкийшна дан хӀума долуш дац дона. Цундела и сан вай санна дона, дан хӀума доцуш, массо а регионаш ю, государстваш ю дона, уггар чӀогӀа йолуш, Итали дона, Америка леш ю дона. Дона, карантин ларъеш берш китайцаш, японцаш, цигахь, Кореяхь, цигахь уже смертность снизить дина дона, почти ноль снизить йина дац дона, сацийна карантин хилар бахьана долуш. Аша вай Ӏад Ӏийчхьа, вай гергарнаш Ӏад Ӏийчхьа, шу вовшийн группаш йолуш ма ду, и группаш чохь дона, вай чохь Ӏа дезаш хилар, шайн кертахь болх беш, шайн чохь болх беш, шайн чохь дона, пайден беш дона, чохь болх беш хилар дона, цул гӀуре ду, уггар чӀогӀа юха цӀа дехар ду, массара а кхайкхам бар дона. Дийно вай салаваташ дохкуш, пхьуьйра ламазехь, массара а шаьш долу долчу вахьа дона, пайхамаре дона, Делан салаваташ дехна, Деле массо а бусалба нах, вай къам, вай пачхьалкх ехар дона. Цундела иза тӀехь дона, массара а къахьега деза, массара а иза тӀехь болх бан беза, массара а дона. ТӀаккха цхьа а хьахо дийр ду, вукхо дийр дац, хӀорамма выступать дан деза, хӀорамма дӀа ала деза, хӀораммо Ӏад Ӏаш волчу сацо веза дона. Вай дехар дина, дехар дина ладугӀуш ца хилча, хӀинца вай дона, мераш принимать ян еза, иза тӀехь дона, мало ма е, массара а къахьега деза. Вай цӀа оьхуш болнаш дона, дона, Россия Ӏийна хилла болуш болу нах дона, шен всю жизнь Ӏа а Ӏийна, уьш тахана, уьш цӀа оьхуш хилча дона, и нийса дац, дӀа а бахана цӀа бан безаш берш, вай ша берш цӀа балор бу ала кхийра, шайн связь йолчаьрга дона, вай штаб на связи болчхьана, вай уьш ша берриш цӀа балор бу, цӀа бахка, дӀа а бахана цӀа бан безаш бац, ахча дацахь кема дахийтина а балор бу, муьлххачу регионера хьабалор бу, миччахьара хьабалор бу. Ну, цигахь Ӏаш берш шаьш болччохь Ӏан беза пока дона. Уьш тӀаккха хьавеанарг сих дона, сих сразу карантине вига веза дона. Шайн цӀахь болчохь карантине вига веза, уггар хьалха шаьш ларбархьама дона. Дала тӀаьхье беркате йойла, Дала шен къетам ма дохийла вай.